Pertama, kita bersihkan seluruh wajah kita dengan Nivea Micellar Water sampai leher ya, jangan lupa. Lalu kita pakai Pond's White Beauty Serum buat melembabkan dan menghidrasi kulit wajah kita sampai leher juga ya, terus ditepok-tepok biar meresap semuanya. Untuk makeup base, aku pakai Pond's Insta Bright Tone Up Cream. Ini bagus banget, kulit kita setingkat lebih cerah alami, terus membantu kita menyamarkan noda-noda yang ada di wajah, dan yang pasti nggak bikin berminyak ya. Untuk foundation, aku pakein Makeup Forever Ultra HD Foundation. Aku mix yang shade Y245 dengan Y365. Untuk mencerahkan area bawah kantong mata, aku pakai Maybelline Fit Me Concealer yang shade light. Lalu kita konsil bagian-bagian yang masih ada bekas jerawatnya. Untuk mengeset semua makeup di wajah kita, aku pakai Cover FX Perfect Setting Powder. Lanjut untuk bagian shading, agar tampak lebih tirus, aku pakai Cat Slim Quad Powder for Cover. Kita kasih ini juga supaya hidung kita kelihatan lebih mancung ya. Untuk blush on, aku pakai Nature Republic yang shade coral, tipis-tipis aja biar kelihatan gak gitu pucat. Biar kelihatan glowing kayak orang Korea gitu, kita pakai Innisfree Blooming Highlighter ke tulang pipi kita ya, di bawah dagu, cupid bow, hidung. Untuk alis, aku pakai Maybelline Brow Define and Blend yang warna brown. Kita bingkai dulu, lalu kita isi, dan kita arsir ya, pakai yang belakangnya itu pakai spoolie brush. Untuk eyeshadow, kita pakai yang warna coklat muda dari Holika Holika yang shade nomor 2 ke seluruh kelopak mata. Lanjut warna coklat yang agak tua. Selanjutnya aku pakai eyeliner pencil dari Wet n Wild yang warna brown buat bikin tight line mata. Kemudian tight line di bawah mata juga. Lanjut menggunakan Maybelline eyeliner yang hyper sharp. Terakhir aku pakai Holy Pop Water Tint nomor 3 dan